Hay autos que nacieron para hacer historia y este es uno de ellos. Un V8 302 latiendo en el corazón de un Shelby Cobra, pero ojo, no en Estados Unidos, en Argentina. Este es un kit car de Factory 5, más específicamente el modelo Roadster. Diseño clásico, potencia brutal y una presencia que te eriza la piel. Si querés ver esta unidad en detalle, te invito a ir al video completo en mi canal de YouTube.